sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay kanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti maysa a pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan nga idita. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no maminsan adda dagiti makuna arason no apay nga adda dagiti inna nga agbalbalin ama naging bubukod nga isumatan ti makagapo no apay nga ulpitan da dagiti manugang da ket makaaramid da payan iti saan a nasayaat adida ammo nga isumet ti mangisadmak kadakwada. No apay anakunak ti kastoy palubusan nakman ang mga istorya iti nagbalin a padas ko. Padas anang ted-adal kanyak nga aging gaita ket pulos ajak malipatan. Rugyak nga rudan ti agsalaysayan. Adeta, nalpas kun analinisan ti kusina. Isarunok adagos ti salas. Iti kasta, makalabaak metten. Maragsakan met siguro ni nanang. Tanalpas ko adagos dagiti matrabaho dito'y balay. Sheila! Ha? Nanang? Ay, naimatan ti buntog mo nga gonggonay. Di ka pa'y nakalinis iyay salas. Kanet, aldawan, aglaba ka pa'y. Uwan ka di, nanang. Parpartakak nga rudan ti aglinis. Iti kasta, daras amalpas. Anya parpartakan, kano nakabumbuntog ka maglatang agunay. Nanang? Ala, partakam ti agunay tanay aldawan. Linisam amin asuli to'y balay. On na ti salas. Samon to isaruno dagiti kwarto. Sakan to matan aglaba, nawatam. Uwan, nanang. Kunaklakit din no maragsakan ni nanang. Gaputan alpas ko adagos tinaglinis sa kusina. Saan matlata? Ay, kaslaki markaro ti kasjay atrato na kanyak. Manipod na gabrod ni Randy. Kasla saanan amanugang ti pangibilbilangan na kanyak. Ar-aramidek mat amin akabaalak. Tapno ipatagnak mat kumakas manugang na. Awan matlata. Aginggat kaano nga taaya ti kastoy panagan-anos ko. Tapno umasidig matirik na kanyak. Hello, bakit? Kumusta kan? Kumusta kan kini nanang? Kasi ti Diyos, nasayat kami mat ka ni nanang lakay. Saan nakakadingap apaan ni nanang? Saan mat lakay? Okay aklaang ditoy. Sigurado ka? Wan, kunak lang arudan. Pudno asaan kami pa'y unay nga sidag iti tunggal maysa. Di ka kadiagdanag, ta okay kami laang. Okay aklaang, Randy. Anya nga tanong lumasin talaga. Iti kasta, saan ka na marigatan kini nanang? Agabang tauray ta si digmatlaang di tabalay. Ay, saanan lakay? Gastos laang dayta. Ken maysa, kaasimat ni nanang wag may santun dito'y balay. Ang mga no nakarkaron nga umadayo tirik na kanyak no lumasin ta iti pagnaadan. Bakit? Amo mat ti sitwasyon ko saan ka di? Amo mat nga ulila ako na demang. Iso bayam ka di ngagkadwa kami iti maymay sa abubong ka ni nanang mo. Iti kasta, maya si dagmi tirik nami iti tunggal maysa. Amo amasursuro naktumadlaang nga ipatag ni nanang, kas manugang na. Nakasingsingpet ka talaga bakit? Nagasa takunay, kaputa si ka tinaasawa.
Big-bigat anak kami suot ka, Idita. Apay ka di manan, May salaang mo't ti makagapo. No apay nga kaskas tuyak ka, mariminda. Nay, asino man nan aya tidakda ka matam, Mari Idita. Ay katibwisit amanugang ko, maray. Ay, aglablabas ka man ako na akon, Maray. Di mo man lamalaplapdan ng tangiwat mo asumanaw iti agkakadakas. Apay aya akasta ka ni Sheila. Kano awang madingar aramidan na ka. Nakasingsing patupay, nakagagagat ka, nasikasupay. Na, di ka kaagyaman, ta saan lata nga nagbalbalew nga uray adan ija abroad ti anak mau. Patpatsumot. Tapno amom, plastik da dya sila. Idita. Inagaw na ti anak ko kanya. Pudno ba? Kita ama, imbes asyak ti pangtangtadan ni Randy iti birok na. Saan na? Ta iti dayjay moten asila. May kadwa aklaangan iti anak ko, Mariminda. Iso ama surunak talaga. Basol day ta asila ti amin. Basol na. Ay sos, talaga aday kag pampanunaw Idita. Adan asawa jay anak mo. Iso a natural laang nga ison ti magigam iti swildo na. Di ka kaagyaman, tauray kaskasan o kaik-ikan nakalatamad iti kwartam. Wan angam saanan asyak ti priority na maray. Saan akas idi awan pay day ta sila. Siyak abay ti pangyawatan na iti amin amat gadan na. Iso anasken amayadayok ti anak ko iti day ta babae. Kasadum ko mga aramidan dayta, katagasawa da nga rudan. Ay basta, aramidan amin akabaulak takno agsinada. Dayta titandaanam minda. Amom ka di ang nakasaritak ni nanang ko itay, Manong Randy? Ay gat nasahat ano kasta, Ara. Kat kung stadangay ka numatan ni Pilipinas. Nasaya at damot ka no, Manong. Iso na laang, ka na istorya na saan pa'y gaya mga okay ni nanang mo kan ti asawang. Parparigatan ka numot ni Nana Edita ni Sheila. Kan impang tana kanupay ang mga ramid da iti pamuspusan. Tapno pag sinaan da kayong agasawa. Anya? Ang awan mo timbagbaga ni Sheila kasta kanya. Ta saan mat nga rod apulungera ni Manang Sheila. Nakasingsingpet mat nga minti asawa, Manong. Bilibak nga rod iti kinapasensyosa na. Nalabit adina kan kayat pa'y nga ikan iti sakit ti ulo. Iso adinan imbagbaga. Kasi asawa. Husto pa'y kati ko na. Kaslad na ngamin sa bali at parparik na kanya. Kat, anya ti planong ita, Manong Randy? As ka na makasaritak ni Nana, kastamat ng tasawa. Pagkaking kwa na, nupudnot inamot. Sana mabalingag na nahayo na kasadyay ti sitwasyon la. Wan amanong, husto day taan na panunot mo. Kasaritam idaadwa. Angam tanangam ti makisarita iti inam, Laglagi pa mga inamlat ta day jay, Manong. Ay, dak man na muna api ang kasadyay ni Nanang. Aon pa'y nagustuhan na kadag itinagbali na nobya. Nga uri ni Sheila nga asawa ko. Kahit napailangan nga iyadayo kanya. Gapo siguro ta nasapaan na balo. Sakit agmay may sakapay nga anak. Mabutan siguro ang mga nupanawam nga agmay may sa. Iso akas di titrato na iti asawam. Ne, apa yun nanay dita? Nagkalano kayo? Ganda rin sana may drawing tiro pa yung kapit ikastala nga kayo, nana. Hay, talagang agburburak ti darak, Rigor. Agburburak ti darak iti dayjay a babae. Mahay-hay bladak sa adina oras. Suron kaun. Happy nga na yan, nana. Anya tinapasamak. Kala sino ang babae tidakda kamatin niya ya? Sino kumapay ngay? Jay manugang ko Isomat lagaya makasta tilagayo si Mungan. Kapugaya may timanugang niya. Wan, gapukan ko Iso nga imadayumatan tirik na ti anak ko kanyak. Iso adyak to pulos mapakawan da dya sila. Saan apulos?
Talagang sagit na tumukno sa dilangit. Tiguray, iti manugang yun, nana. Ay talaga Iso nga imayak ditoy. Taday paramid kuken ka, Rigor. Aling lalo, nana. Basta kumita akong mata. Katun alangan man. Siya ti makama. Anya talamidak, nana. Simple lang ti aramidem, Rigor. Agpamarang ka nga agar-aram kini sila. Di kasta. Adda maipulong ko kini Rande. Naitalang ka din, nana. Basic. Inton bigat mat lang. Rugya kong di paparami niyo. Iso na lang takasapulak ti down payment. Aha. Adoy. 500 pesos lang. Ninalay dito, mat. At ayo ako lang dito. Nayunak tua inton maaramid mo ti ipaparamid ko. Ay, sana mabalin, nana. 50% ti taon tawate ka down payment. Kada aday patrabaho na kanya. 10,000 ti kabuuan na bayan mo niya. Isurumbang na lang ang 5,000 mat kuma ti down payment mo ita kanya. Anya, nagninamatan. Ikitwa na. Abay, just. Ay, apay, awan lat bawas na matan, Rigor. Awanan, nana. Di ka dalag ta surbol, mat. Tiket ko sa wan. Siguradong agbaligi kayo ay tiket yo kasamak. Onya, kayat yo, wenlosan. Kayat ko. Sige, tagawid akbay. Agsubli ak metla ang adagos. Mangalak lang iti kwartay di balay. Urayan ti panagsublik, Rigor. Sila, balasan ko! Sila! Oh, Tata Puldo, da kayo matgayam. Apay ka di. Ni Edita, intaray tayo sa ospital. Anya, Ay. ang apay tata, anya tinapasamak ka ni Nanang. Sigom ka na kita nakakita. Agdardaras ka na o nagbalasew. Isuan na nung par. Kitidakas, intarayan tinakapadong parking kwana. Diyos ko. Sa dito ti ayan ka. Oo, di kita'y unay agkut-kut eh. Ang mga numakapadagas kada kayo. Adda kayo dito yung ospital, Nanang. Na-aksidente kayo. Naimbaglaangan. Taada-adagos nakakita kada kayo. Iso nga intaray da kayo matadagos dito yung ospital. Timaray nga minti nakadungpar kada kayo. Uwan, malagip kunti amin. Gapo iti panagdardaras ko ang makaawid. Didardaras ko mo't tinagpalasew. Kadyak nakita adagos nga dagayam lugan iti masikikak. Kat, kumusta tirik na yun, Nanang? Nagsakit intero abagik. Sigun ka dagiti doktor amang tamtaming ka na kayo. Ang mga no medyo mabayagan ka no sa kayo makapagnamanan. Anya, saan? Apay na pasabag tikas na kanyak. Apay. Oh, malading ita na kuunay tikas na napasamak ni Nanang. No kaano nga awanak dita. Isumat ti pan nakaksidente na. Kasimat numabayag pa saan to makapagnamanan. Di ka madanagan lakay. Jak baybayan ni Nanang. Ikarik nga ramidag amin akabaulak ang mga iwan kan kuana. Nagyamanak bakit? Ay tilikudan ti amin ama di atrato na kin ka. Nagsayaat ka na taging kuana. Ha? Di ka naglibak bagay. Uray di mo ibaga kanyak. Amok di mapaspasamak di tabalay. Randy, Inistorya amin ni Ara kanyak. ni Ara, kunam? Wan bakit? Di mo't na ibaga kidin ken ka.
Amay may sa akumpanya ti ayan mi ditoy. Uwan, lakay. Malagip kon. Naistorya ka nun ni Nanang Minda ni Ara. Ti sana nasaya at trato ni Nanang ken ka. Isuan amuak magat. Ala, bayamon lakay. Lipatan tayon tinapalabas. Kasapulan ni Nanang timang tulong itaken ko ana. Asino ako kumamat nga tapno mangipaidam iti dayta. Nakasaysayaat ka talaga, Sheila. Sapay ko ma, tamakita mo ni Nanang deta kinasayaat mo. Kat aklunan kin ipatag na kamutan, kas manugang na. Umusta ka, Mari Edita? Daytoy, kaslaak nakakulong iti daytoy di pilid a pagtugawan, mare. Sana balay, tamakapagnakan tumatlaan. Isuna lang taanusam Gamain, talaga medyo mabayagan pa siguro. Masapul nga may ngagpa-therapy ka pa'y. Ay, apay anapasamak ti kastoy kanyak, mare. Awan mo't madingar aramida ka. Panagkunak kat si kamat lang ti makasungbat kadagita sa ludsud maumaray. Mare Minda, Mas daawak laang maray. Ngamen, sigaw kadagiti nakakita ken ka. Nakita da ka kano anaggapaw iti balay ni Rigaur. Apay, anya ti made nga inaramid mo iti balay dayjay a taaw dayjay siguro ngagpaiso ti makagapo. No apay kastoy ti mapaspasama kita kanya. Gapo iti dakal sa panggapo iti padak a tao. Dinusanak ti Diyos. Nay, anya ti kayat mo asawan Mari Edita. Adayta, nalpas kayon a pinadigusan nanang. Nakasukat kayo matan. Agbati kayo pa'y dito tamapanak ijay kusina. Agluto ak iti pangaldawan tayo. Sheila, agyaman akon. Nanang? Itilikudan ti matingay nararamid ko kan ka. Saan ka nagbaliw? Nasaya at lata ti tratong kanyak. Katita, pagsirsirbian nakpayan ka po iti kastoya kasasaan ko. Kinapudno na, nanang. Kayat ko ngamin nga akseptaran kan ipatagda ko mamatan. Kayat ko amarik na kan mapadasan ti pamatag ti maysa nga ina. Sheila, Awan ro ba nga pagdanagan niyo? Ngamin, amin nga inararamid yo kanya. Jak imbagbaga ka ni Randy. nakasaysaya at ka talaga, Sheila. Katsapay ko maata mapakawan na gapo ka dagiti saan anasayaan ngay nararamid ko iti kalabas. Kasta matan iti madi a plano ka nga iso ti makagapo no apay na aksidente. Pakawanan na ko ma. Inawagan dak iti anak. Kayat ka di asawon dayta. Uwan, Sheila. Awaten kan kas manukang. Katayatan kan ipatagkamutan kas pudpudno nga anak ko. Ay, agyaman ako na nanang. Sheila, anak ko. Kamaudyanan na. Nasumbatan matlangan tinabayagan nga ikarkaranak ko. Agyaman ako na inanang. Agyaman ako na Diyos ko. Agyaman ako na. Ita, Miss F, nagforgodan ti kakaisuna nga anak ko. Adadwa ang anak da ni Sheila. Dadakkelan dagiti apu ko ket kaasi ti Dios. Ininot anak subli iti sigod ti pannagnak agingga anagimbagak. Siak nga rod ti adada amangas asikaso kadagiti apu kok ita. Ket manipod idi nagbalin kami metten anasinged ken ni Sheila. Pagbababawyak amin an aramid ko kenkwana. Ket pagyamanak unay ti Dios.
Ngamin, inpaayan nakpay iti may kadua agundaway, tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Idita. Ken ka pagayam, Idita. Nuapay mat ngamin ano maminsan, masapul a masaktan tayo pay. Masapul nga adapay dakes a mapasamak kada tayo sa tayon to makaamiris. Banag asaan ko maarumbang. Nuan yaman dagiti ammo tayo adakes saan tayo kuman nga aramidan. Iti kasta saan to nga agbalatag kada tayo ti dakes nga aramid tayo. Alakastan pagayam Idita ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaengan. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin iti naragsak na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biyagita, ket nagapu kanipagayam tayo nga Edson, manipod Cordon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay a nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kenkwana ajak tupulos pagtrabahuan. Inkarik kenkwana asyak ti agbiro wenno mangged para iti pamilyami, gaputa syakket nga rod ti lalaki ken makuna a padre di pamilya. Isu na laeng tapanagriknak ketjak na tungpal day ta akarik kenkwana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Ay, ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngum aging gaita, awan pa'y lahat. Napnapanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan kuana. Ha? Umurti motor tayo kaya. Isu siguro na yan. Ay, nakarayang ba'y gayam tinapintas nga asawa? Anya ngay dayta. Nabarbartag kami, Edson. Saan man? Bakit? Eksakto lang. Kita di kanto pa yun makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko. Anya ka kadi. Di mo pisilin ti pingping ko. Ipatpatag ka na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayon na laglag pa, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangonan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, jagmatan sumrak iti opisina itong bigat. Kapot awanan ti trabaho. Awanan trabaho, Cherry. Anya,
Naikat ka iti trabahong ko nam, Edson. Ti ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbag ang mga awanin trabaho. Ang ampod no matgayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan mo't mabalin ko. Masakol da ka nang uminti ag layoff iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Ngamin, sobra ti trabahador. Kan basit ag sangpet a proyekto ti kumpanya. Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga roden, Edson? Sapay ag high schoolan ti inaunang nga anak ta. Di kag danag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahwak. Makabiro kak mat siguro dagos. Imposible mat no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay na, nasken lang ang makabiro ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daduma apagin kaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo, no saan ka makabirok adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Mangarami tak iti pamuspusan. Agkalma ka lang. Okay? Kalma. Siya ti makaan mo. Kabayalak na ito eh. Iso relax ka lang ka di, Cherry. Anya ka di bakit? Itay ka ba balikid ah. Diyak na rod makaturog. Napayaya. Ag may sabulanan nga agbirbiro ka iti trabahom. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabirukam. Huwag nga rin bakit? Kasano, kadagiti nga min fresh graduate, ibiribiro kanda. Sa nakas kanya ka lumakayan. At damat dagiti datuma nag-applyak. Ngam ko na damat nga overqualified ka no. Tinapod no na, dyan na mo teramidak. Anya nga tanong. Noon niya, ituloy mo ah. No siyak lang ang trabaho. Itikas na, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti pa nagtalag mo kanya, ha? Adda ngam kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mo't day tatiin bagak idikan ka. Kat, apay nga agungat ka ngay. Ibagbagak lang ang mat. Itikas na, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga min na masakol nga ibagampay lang day na. Nalipatam samot na tinagsaritaan ta. Alaos tonan. Pasensya ka lakay. Sorry. Maturog tang harodan. Itikas na, masapa ka mapan agbirok iti trabahong intun bigan. Oh, apay akas na tila nga Medson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama, Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan iti namnama? Anya ti amom, amang ano damat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isuasaan ka pa'y lang anakastrek kadagiti inaplayam. sapay ko mga rotakas ta mama. Oh, atoy. Imbaglaan nga inayon yo'y tigastusan yo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tedpay laang iti pang grocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam. Agyaman ak mama ha. Ang uray saan ti pang grocery. Amok ang makabiro kakmit lang iti trabaho. Kabalak na ito mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kayat ti maadaan iti utang anain bag anakam iti kapsat mo. Di bayadam to, into na dan trabaho. Namno ita, tawan pa'y trabaho. Awatam no anyaman titulong amay tadkan ka. Saan laang ba't asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, nako na mo Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat, kasano ti paggastusan niyo? Day takot nga ron. May ibusan ti basit nga ornong mi. Diyak amuno sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day jay. Nakababain mat ti mang namnamalatan iti dagiti dadakkel ni Edson. Nancy? Amangan no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson.
No para ka ni Edson. Awan amok abakanti ang mabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wen, kinapudno na. Hiring ita ti hotel a pagtrab-trabahwa. Isupay nga rod ti may sarason no apay anak ising narakakan ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti agaplay. Tano bilang kayat mo? Siya kung ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige, friend. Kayat ko. Ay, saan kayo mo? Anya? Angam apay. Nancy. Oy, Cherry. Di mo sayangan da ito'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay kan ka. Amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaang kada kayo. Iso nga agtrabaho ka Manumat din atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amangan no iti da ito'y agundaway kat umanugot matten ti asawam. Ngamin, awan matten trabaho na. Nancy. Panunutam ana imbag tinaibagakken ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam, kat ipalawag mo ken kwa na ti amin. Saan ang mabalin nga agtagibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag na ta di ta nagkita. Iso sigurado nga ano ti pag-istoryahan ta ita. Ay kat, wala pare. Imbag man ta nalagip mo ti may nagpasyar dito balay. Oh, kumusta man ti house husband? Nagarkaro ang makabannog. Saan ka di? Iso namin ti ka na nga ibagati asawa kanya. Narigat ka na ti agtagi balay. Ngamin, saan naman malpas ti trabaho? Pudno na ita, pare Archie. Okay lang kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Aging ita. Kasladyak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggit para kada kami. Samantalang siyak ti padre di pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mo panunutan tayo ta. Tinapatag, andamang banggit ka na kayo. Narigrigat, no, duwa kayo nga dalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damat amom amabalin ang masterkan. No, ita pare, awan pa mo. Kan may sa, ano ka na gito agundaway, narigat ti makastrak iti trabaho. Nangruna, kat adan edad mo. Dahil tapay nga ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate nga ti birbiro ko, dahitan. Angam sana balay. Jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbirok iti trabaho. Jak kayat nga agnanayon ti kadak lang diti unig ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanon no damang kurso na dakan kuha na di pagtrab-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho. Kan bakna. Ano ti kwarta na. Esos, anyan tulagan nga ti laban ti may sa house husband akaskan ka. Oh, Cherry, kumusta ti trabaho? Okay lang mat Nancy. Medyo narigat. Ng patsyak ang mairwamak tumat lang. When kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoyam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairwam kanton, paisi-isi kanto lang. Wen Nancy, kitagyaman na kan. No saan agapukan kan. Jack makastruk iti trabaho dito yung hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang mo tinadal mo. No, di mo may apply iti trabaho. Ken may sa balilat tangamin no adda bukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnamala ang iti itad ti asawam? Pudno unay daytanan si. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Wen kat ulitak man ang tiagyaman kan kanan si. Agyaman ak iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan ang yaman na, Cherry. Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka dito balayo. Sa ako pumanaw, ha? Sige, sir. Kat agyaman ak manan iti free ride. Awanan yaman ako nakmanan.
Namnama mo itulod kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yung, Cherry, Oh, Edson. Ada ka matgayam dita. asino tinang itulod kan ka? Ay kwa, ni Sir Felix. Iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulod mo ti asawa, ha? Kurso na adam ka di? Anya ka kadi, Edson. Saan kumamat akas na? Bus ko ti kasalsaritang. Nagbidot ka. Aray ko. Sika, ha? Dahito titandanam. Uray asino ka pa'y. Saan ka akabutan? Nawatam! Kalma ka lang kuma. Anya ka kadi, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahito lalaki, ha? Apay, gapo ka di tanda ko tiyena. Gapo ka di tanda posisyon na iti pagtrabaho ang hotel. Gapo tabak nang kat ano ti kwartana. Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbon ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manantagkid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapulang iti Deja Felix. Mangrugi ka manen abigbigat, Edson. Mabalin ka di. Sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry. Siguradum lang asaan kayong agpatiliw kanyak. Tano bilang matiliwan kayo. Diyak agpangadwa amang patay kada kayo adwa. Anay ko. Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kas na, adda kanin tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak, iti kas na, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Jak tupay masangon tag sagaysay, gapo iti kinaado ter aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta ak kadi ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di, sumayotak ka di. Cherry. Sumangbat ka! Garampingatak ka di ak klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae nga ingkalaysam, tapno pagpanunutan nak iti kas na, ha? Sumangbat ka, Edson! Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo pa'y laang nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan samat na nagbasbasura? Kita man ne, nagadu tingilaw dito'y balayo. Mama, Anya ka di ti aramidam, ha, Edson? imay kayo ka din tapnog inspection, mama. One, imayak tapno amuag, no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. E di ni Cherry ti ada dito eh. Kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita. Oh, mangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabanglas ajak ammo. Baybay amot tanto'y balay. Mama, sana ka na erwam ka dagiti trabaho dito unang ti balay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho ka. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Among no niya ti parikot kan ka, Edson. Nangatong unay ti pride mo. Kan adda pa'y maisa. Insecure ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asika ti rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anya ngay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga amatino ka nga asawa. Aramidam lata ti obligasyon mo kas may sa nga ama ti pagtaangan. Mama, Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipod iti trabaho na. Kastoy pa'y ti madanunan na. Amom, no syaklaang ti asawa am, nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino a klase ti babae ni Cherry.
Iso asaan mo arumbang apagat atapan? Maminsan pa'y amaamwak nga apaam ti asawam. Gapu ka dagita atap mo nga awan mat pangibasbasaram. Siya ko na mismo ti mangibaga iti asawam asinaan na ka. Nagimasan? Cherry, Oo, anya pa ilaan ngay tar aramidem Edson. Umay kan aggidantan amangan. Oh, nagunagmat daytan asen na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapot na pinagatapan kay iti dakas. Pasensyakan man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Iso ati lama pampanunot kon. Ngimamok mo at di mo maaramin ti mangloko kanyak. Maminsan, agbirbiro ka kla siguro iti rason tapno apahan ka. Iso pasensyakan. Kasladyak lang amin maawat asi ka ti mangmanggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka. Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry, Uray pagbalibaliktadin pa iti lubong. Asawa ka lat na. Agasawa ta, Edson. Ket sikat ti padre di pamilya. Amom ka di amaragragsakan na. Asyak mat ita ti makatultulong iti pamilya ta. Nang runa no may papan iti financial. Iso asapay kumataag tinulong ta. Di nakibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa na. Iso arumbang nalaang nga rod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo anaglagipan, Edson. Manipod idi naamiris ko asaan met amabawasan ti kinapadre di pamilya ti may sa alalaki no adalaeng iti uneg ti balay. Kas iti nakuna ti asawak ti agasawa katrumbang nalaeng nga agbinulig iti rigat ken namay. Ditoy kumat an naamiris ti kinarigat ti agbalin nga ina nang runa iti inaldaw a panangasikaso kadagiti anak agingga iti panaglinis ti balay. Ad-adapay kitding ay nayat ko ni Cherry. Miss F, aging ga ita house husband naklatta. Ngam saanan akas iti sigod. Ngamin, mas proudak itan amang ibaga asyak ti aglutluto. Aglablaba, aglinlinis, ken mga ramid iti aminan at trabaho iti uneg ti balay. Isua kadag iti padak a house husband, be proud. Saan tayo nga ibain? Ngamin, awan matdakes iti panagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Siak ni Edson, may sa a house husband, ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Edson. Saan arabak wenno nalakati agtagibalay? House husband ka man, provider, worker, wenno breadwinner ti pamilya. Tinapatag ket araramidem anasaya at ti obligasyon mo kas maysa a padre di pamilya. Alakastan pagayam Edson, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas.
Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biyag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan Araysa manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, innam atawan mi metten nga agayan ayat ka ni Jerome. Nang rugi ti ayan ayat mi, idaadda kami pailaang iti first year college iti maysa a university dito'y lugar mi. Gaputan na bayag kami metten nga agayan ayat, ninamnamak nga ison ti lalaki ang makadannak aging gatong palbiag, banag a nagbiddutak. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Adoy ti kwarta, pray sa anak ko. Sa nga 10,000 amin dayta. Ha? Ni, sobra da ito'y tatang. Ay na, kunak man no agbayad ka iti tuition fee, makunam. Uray agbayad ak, sobra latta tatang. Ay intad nga minyan ti Maluisa ti swildok iti makabulan. Iso nga dami na wadwad na maitid ko itakan ka. No da mabati din inutom nga allowance mau. Agyaman ak unay tatang. Nawanan yaman na anak ko. Basta igaad mo ti agadal Wan tatang, ikarik day ta. Kat sapay la kumatagan anad kayo mat iti inal daw apa nagmanmaneho yo iti truck. Jack pa'y napapirmahan ti clearance ko. Panag-i-exam gaya man inton bigat. Anya? Tapay, anya tinararamid mo. Nagwayaan ti manong nga aldaw apa nagpapirmam kumay ti clearance. Aging ka ngamin ita. Saan pa yan nagipawid at tatang iti kwartang aramatek? Jack pa'y lang nakabayar iti accounting. Ay sus, Jack samit maka-exam inton bigat. Ay nako, Jerome aya. Apay nga italaan nga ibagam kanyak. Insap-sapam kumaa. Ha? Mano ka diti masapol mo? Pautangan ka pailaan. Adapay mat nabati iti intad ni tatang nga kwarta. Nakababayin ka. Ang mga numasapol mo. Saan? Nakabayad ak matan. Iso adjakon ka sa pulan. Diyan lang pang allowance ko Ngam, naskan ang maka-exam ka inton bigat. Iso abuludan pailaan ti kwartak. Agyaman na, Raisa. Amangan no ad extra akwartan, friend. Pautangan na kumapailaang. Jak pa'y ngamin nakabayad iti abang ko. Eksakto lang ngamin nga imbayad ko iti tuition ko di impaw itdananang. Ay, pasensya ka lang kuman, friend Awan may pautang ko itakan ka. Kasta ka di, friend. Impautang ko ngamin ka ni Jerome dyan na bati a kwarta. Saan mat lang ngamin na nakabayad iti tuition na. Narigat mat no saan na maka-exam. Kasta ka di. Ay, kasano da ito yan? Sapay nag-strict to di landlady mi. Padasag amang ibaga ka ni tatang inton malam. Barang adapay kwarta na Ngam no awan, pasensya ka talaga, friend. Sige man nga rod, friend. Kit agyaman ak unay. Agyaman ako na, Raisa. No saan agapukin ka? Jack naka-exam. Anya kalakit din aya. Agayan ayat ta. Iso aron bang agtinulong ta no agkasapulan ti maysa kadata. Kaano kaya mamasapol mo di kwartam? Saan pa nga ita? Ibagak tulat ta ka di. Adapay mat allowance ko. Agyaman na ka? Ay, aging gaita. Awan pa'y naawat ko apawit ni tatang. Amangan mat no na delay lang ti panagsweldo da.
Iso ano maminsan nga awan pagbayad mo, ibagam ko maadagos. Saan atay ibagam tulangan into no last minute. Imbaglangan. Tada nobya kakaskan ka. No awan, diyan ka mo. Mala, mapantakit din ni Kantin. Intamangan, di ka madanagan. Siyak ti makaamong agbayad iti kananta. Ilibre ka, Jerome. Ay, manulaang mata na bulan ti orayan ta. Ag-graduate tayo matan. Wan nga rod, friend. Ay, kumusta gayam ti kayan ayat mo? Makagraduate ka di matlang? Ay, dayta nga rod, friend. Panagkunak saan ang makagraduate ita ang tawan. Ado nga min dagiti nasken nga ilepas na. Kasta ka di. Ay, anyangay nga rod. Basta saan lakit di ang mapukpukhawan iti namnama. Naimbag kada kayo kini Jerome, tagidan kayong agradwar. Uwan nga rod. Kasi ti apo. Ado man dagiti pagkurkurangan mi. Ngam, pagtintinulungan mi ti amin abanag. Nang ro na iti financial. Dayta nga ron, ngambilibak kan karaysa. Ar-aramidam ti amin, matulungam laang ni Jerome. Katuan mata, friend. Napatag kanyak ni Jerome. Iso nga aramidag amin akabailak amang tulong kan kuana. Nakaragragsa ka ko na eh. Gaputan nakita tinagan ta adwa. Iti list dagiti graduate. Wen nga rod, oray siyak, nakaragrag sa kakmat. Kamaudyanan na, ag-graduate tamatan. Agyaman ako na ya. No saan aga po iti tulong mo kanya. Kadagiti amin na sakripisyon. Kaya nang runa iti pinansyal. Sanak siguro makagraduate. Jerome, awan anyaman na dayjay. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Agtinulong ta. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Ag-reviewtan. Iti kasta, makapag-board exam ta adagos. Patsya ka ka ba ilang tada ito eh. Uy na. Iso akalpasan ti graduation. Mang sapulak iti panggadak. Tapno adda mausar ko iti panag-review ta. Congratulations ray sa anak ka. Kasta matengkeng ka. Jiraw paraw. Agyaman kami unay, tata. Agyaman tatang, utang ko kan kati amin. No saan aga po kada kayo, sa anak mo na makagraduar. Mawanan yaman na anak ka. Pagrebengak day ka kasapam. Ay kamaudyanan na. Naggraduar mo't lang ay dagiti anak ta, balayan. Ay nawon nga road abalayan. Nagbiit ti panahon. Ay, abalayan kuna. Tawa mo sa balya papanan na. Ala ni tatang. Ay wun abalayan. Isuntumot lang nga agpaiso ti turong na. Ay, kit, wait anak ka. Iso nga itata nakagraduar ka yaon. No makasapol kayo iti trabaho, ay ka igaadyaw ti agurnaw. Kalaysa kayo ito na. Ay, sana ya, Jerome Baraw, ha? Ay, kit, una tata. Di nakawagan iti tata. Tatang ko na ma. Ha? Una, tatang. Ay, una yan tikas to eh. Oh, apay. Simbro man ti sakit ni nanang. Nausar ko man ti ururnungak apara iti panag-review ka. Kasta ka di? Ay, kasta talaga. Anya ngay nga ron, kat napatpatiglat ta tibiyag ni Auntie Delia Sa bagay matkid di. Saan ka madanagan? Tano bilang takurang ti kwartam to. Ada siguro may pautang kung tumanan ka. Ah? Adamat na ornong ko asweldok. Diyak ba't naggasgastos? Ken may sa, adamat ni tata nga mabalin nga sitgan. Nakababayin matunan ken ka. Anya ko pati nakababain. Pagsayatan tamat dagito eh. Basta ibagam to kanyak, no kurang ti kwartam. Ag tinulong ta. Oh,
kumusta matan ti pa nagtrabaho, friend? Ayos lang, friend. Ayos mat ti pasweldo day di pagtrabaho. Nasayat ano kasta? Tapno makaurnong ka iti usaram iti pa nag-review tayo. Wen nga rod, kat, kumusta kayo matan kini Jerome? Ayos la tamat. Agtrab-trabaho matlaang ni Jerome. Tapno adamot mausar na nga review. Nasaya at no kas na. Ayun gayam, may bagak laang ha. Ngam di na ko magurguraan. Ha? Anya dayta? Naku na ngamin ni Jordan kanyak idi na minsan. Nakita na kano ni Jerome. Adda kadwa na asabali a babae ijay bar ijay ili. Ha? Amangan kit dimat no sa bali. Amangan no sana ni Jerome tinakita na. Sapay la ko matakas ta, friend. Ngam ko namat ni Jordan nga isong. Tapinansin na pa'y kano ni Jerome. Anya? Awan nga min tinaybagbagan ni Jerome kanya kakasta. Salud-sudak tuman. Apa anak ka? Itay pa adi ka makaid na. Igamot ti silpon mau. Apa ada parikot mau? Awan matatang. Ah. Jack lang amin maawagan ti cellphone ni Jerome. Idirabi ipay laang. Ay, Madandan aganak matan. mangan met no da pakakumikuman na. Sapay la kumatakas tatang. Madanaganak lang amin. Italang anapasamak ti kastoy. Di naman la imbaga no sa dino ti ayan na. Uno, anya dita. No di mo makuntak. Haginggat agmalang. Ti kasayaatan nga ramidam. Ingkay di balay da itong bigat. Tapno amaw. Amangan no adala ijay. Uno, masakit nga ta. Jack amo tatang. Mapanak at talaga inton bigat no Jack pay la makontak. Naimbag nga oras yo, auntie. Na ikastamot kan kabalasan ko. Naimbag man ta nakapasyar ka dito. Wen, auntie. Imayak, tadyak ngamin makontak ni Jerome. Ada ka di dito eh? Ay iko ha. Kinapudno na kapampanaw na laeng. Sayang tadi mo nadanong. Anya? Urayom aging kainton malang. Ay, saan, auntie? Adamat lang ngamin trabaho kita. Nag-half day aklaan. Gapot na imayak dito eh. Kasta ka de. Ay katala ibagaktukan ko na nga imay ka. Awan ka di cellphone na, auntie? Ay ko ha. Adamat nakitak nga igam na idirabi balasan ko. Kasta ka di. Alang nga rod, auntie. Pakibagan tulatan ken ko na nga imayak. Imbes ang mapanak ag trabaho ngam saan. Naawan anak itimod. Iso nga imayak lang dito'y balayo. Amok nga mina day off mo ita. Kumusta tinapanam ijay ayan da Jerome? Nadanon mo ka di? Saan nga rod? Ay, Jack, amo na niya ti mapaspasamak iti day dya lalaki. Awan man lat parik na na. Ay, umunayin ni Jerome. Kala at matanday tangar aramidan na. Awan nga rod. Ay no, makapa-overthink mat. Sa anak kit di na makakonsentrate iti trabaho. Ay na, amangan kit dimot no da sabali apakakumkumikuman na. No bilang mantakas na, ipakaamo na kumamot kanyak Tapno sa anak nga agpampanunot iti anya laditan. Ti kasayaatan nga aramidam, ni Oscar ti saludsudam. Iso tinasingat agayem na. Sigurado nga amo na ti mapaspasamak kini Jerome. Wan nga agpaiso niya. One friend, mapankakan kwa na. Oh, Raisa, zikamat kayam? Wan, siyak nga rod, Oscar. Kaslada na patag na ibaga ma. Kumusta ka matan? Italag manan nga kita ta. Kasla, busy ka na iti trabaho ma. Awon nga ron. Kanayon nakawan dito balay. Tunggal aldaw ti Domingo ti kadak ditoy. Kas ita, ibag man ta nakapasyar ka. Wan, imayak ta sa ludsudan ka kumama ipapan ka ni Jerome. Ha?
Jerome ko na. Kunak man nung nag-break kayon. Ha? Nag-break ko na? Ni, saan mo ta? Anya? Iso nga minti na ibaga na kanyak. Di na udi anapan kami siya ili. Sana pud no dayta. Kinapud no na. Isungarod nga imayak ita dito ayan mo. Tamok nga minanasingad kayo. Ampom na niya ti mapaspasamak kan ko na. Mano nga minan nga aldaw ajak makontak ti cellphone na. Ajak amo no imblock nak nga tawa no anya. Anya? Kaya't nasa man, inulbudan nak ni Jerome. Na yan. Gapulangi ti da babae. Naiturad nak nga inulbudan. Anya ti kayat mo asawan. Pasensya ka, iti baga ka. Yan iso tipod na. Malaksit kan ka. Ada sa bali a babae iti biyag na. Ada sugar mami ni Jerome. Pangasim, Oscar. Ibagam ko makanyak no sa dino ti pagnanag danday jay a babae. Sana ka pumanaw aging gasan mo nga ibaga. Panagkunak. Nasaysayat langan. No si ka mismo ti dumistan siya. Saan kang agaramid iti wagas tapno maurnos ti amin. Ngamin, amok nga idi pa lang. Kat addan limad nga raramidin na. Anya. Jay babae. Iso takin ko iti bar. Kan saan lang ada dyan tinegosyo na. Ado may isa business woman tinang isukatan na ka. Anya. Dahil tanga ro tijak mawatan kan ko na. Nalabit, aga po iti kwarta. Unay magtanti kastoy nga inaramid ni Jerome kanyak. Iti kinabayag mi nga gayan ayat. Diyak pulos ni namnama nga aramidan na ti kastoy. Amangan met no sana po no tinamwa manakaw. Imposible tata ang talagkag ni Oscar. Saan amang ibagad ay jay iti saan apod no? Ay, kahit kasarita man ni Jerome. Noon niya ti bagana. Ngam no bilang man tapod daw. Ay, pangasim Di kag pangadwa makiwinaswas kan kwa na. Tata. Awan tinasayata masakbayam kan kwa na. Na yan na pa nagpampanunod ti lalaki dayta. Ay, no siya klamay sa awam mo ti sa pulan na kan ka. Napintas ka may. Nasingpot ka pa'y. Ay, loko na jay ajiraw. Dahito ti Jack maawatan tatang. Noan niya tinagkurangakan ko na. Indam atawan ti ayan ayat mi. Ado na panubok tinaglabasan mi. Ipay ko matamin. Ngam apay anaramid na timang loko kanyak tatang. Apay. Nalabit, aga po iti kwarta Apay nga may kapailangan dito'y balay. Naku na kami ni nanang. Ngay may kaiji balay din na minsan nga daw. Iso nga imayak. Amukan ti amin. Ita, anya ti ibagam. Ha? Anya ti ibagam ko nak! Pakawanan nak. Nagawan matanabain mo. Nagpuskol ti ropa man ang arami di ti kastoy kanyag. Unay ka matan, Jerome. Anya tinakita mi ti Dayjay a babae nga awan kanyag. Gapo ka di iti kwarta. Jerome! Saan matakas na? Napilitan nak lang. Mangindanakan ko na. Ngamin ka masikog. Awanan kay tibain. Inaramid ko amin nakabalak. Impay ko mat amin ngayat ko kan ka. Panangisakit kan pamatag. Impay ko. Ngam sinayang mo lang. Gapoy ti babay anabiit mo lang nga nama mo. Ita, masiguradom ka di asik ka di amati sikog na. Iti kinaado ti babay. Apay nga isupay lang. Apay! Kunakon kat. Pudno tinaibaga ni Jordan kanya. Una yan ti kastoy, friend. Ay, Jack, amo na niya ti panunutag kita. Ada ka din closure yo. Awan pa'y, friend.
Ti maudya pa nagsarita mi. Ti panakiwin naswas kun ken kuana. Jak lakit di kayat nga urnusan mi pay ti amin. Jak lakit di kayat nga urnusan mi pay ti amin. Iti naramid na kanya kagastoy. Ay rumbang laang friend. Saan mo a-deserve ti lalaki ang kaskan kwa na? Pasensya kan iti pa nagsasaog. Ngam nagmaagmatan ni Jerome. Anya nga rod na iso ti pakaragsakan na. Di naman la pinanunot ti inam atawan nga ayan ayat mi. Anya nga rod. Adayo abakbak ng piman na ijay babae. Anya lang nga taunay tinagkurangag kan kuha na tapno aramida na ti kastoy kanya. Panag ko na awan ti nagkurangan, friend. Ni Jerome ti adda nagkurangan na. Ngamin, di na kaimpatag kas iti panangipatag mo ken kwa na. Sa anak-anak isinarakan ka. Tapno urnusan ta ti amin Jerome. Ngam Raisa, nakasarita ko ni Rose. Asaan ko nga ayatan? No daman obligasyon ko. Kat tilang agbalin nga anak mi. Anya, Isa pangasin ko ma. Urnusan tati amin kadata. Ikarik asaanan ang maulit iti kaano man. no ti panagkunam. Kat kas karina laang ti mamakawan kan mga klon iti inaramid mo. Nagbidot ka. Total, nagayatam matday ta nga inaramid mo. Isotak daram. No saan mo nga ay ayatan day taros. Sursuruam. Para iti agbalin nga anak yo. Saan ka ko mga agbalin aman aging bubukod? Raisa, Kabaalan kaalipatan. Kabaalak alipatan ti amin. Nangrunakan ka. Ipamaisamon ti oras mo. Kan atensyon mo iti babay anang isukatam kanyak. Kat sapay la kumataag na na yung tiragsak yo. Lipatan nak. Talipatan kamatan. Miss F, nagsakit nga klunen, at iinam atawan nga ayan-ayat mi kat namin pinsan anaputed, gapulaang iti babae, anabiit na laang anaamam mo. Manumat atawan tinaglabas, sakbayak anaka-move on. Iti agdama kat agtrab-trabaho ak dito'y lugar mi, kat agingga ita, balasa ngak paylaang. Kasla mabuti ngak meten amakiin na yan ayat manen. Kasla nadidigraak ngaminan, kat numabalin jakon kayat amaulit manen ti pan nakapasakit ko. Dahiti mantipadas ko ajak tupulos malipatan, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kat nangiyornos, para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Raisa. Agyamanak pagayam Raisa iti daytoy apakasaritaam. Nagrigat man nga aklunen ngam anyangay nga rod, nalabit asaan nga isutigasat mo, di ka kumaagbuteng nga agayat manen, patsyak adumteng tulat ta ti lalaki akagasat mo. Alakastan pagayam Raisa, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Donna, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.